umapita ku paradiso. Chabwino munthu akafa atakana ubatizo dala mzimu wake umapita kuti anthu chonchi munthu akafa atakana ubatizo dala mzimu wake umapita ku Jehena. Munthu akafa atakana ubatizo dala Umapita ku Jehena. tibwereze. Munthu akafa Munthu akafa atakana ubatizo dala tiyeni. Mzimu wake umapita ku Jehena. Kukana kubatiza munthu ofuna kufa nkuchimwa kwambiri. Kuchimwa kwambiri. Inu ngati pali akalasi mbwere pano. Chifukwa nkumuletsa kupulumuka. Kodi kukana kubatiza munthu ofuna kufa nkuchimwa? Eya. Tsangana kuno. Sijani no simajamba. Musape undawa kuya. Nikapeleka tumokwela ndimanje. Sijani kama ni sijani mosegere.
Godini. Ya, ina bwino. Kama unonse tuzionekele ngati kagawo ke. Unali kuti kale. Hayi, anatipeza pena panje tikucheza. Kukicheni. Tika anapita kukicheni. Come.